Tau ib tug liaj, tau ib tug liaj tab tom muaj txhiab txhab ntawd. Tuaj yos hav zoov, tsis paub, tuaj yos noj yos haus, tuaj txug ntawm teb chaws Loj Tsuas, lus Hmoob tas Loj Tsuas, lus Suav has tas Nplog, lus Suav tsis yog Nplog, Suav yog ne. Tuaj ob peb hnub tas no tsis pum ib tug laj. Lub xaj kuv taws, kuv pum ib tug kov tab kuv tsis los tua hab. Kuv tua ib phom laj los tsis los tua, tua tsis los hab. Ob, ntshai yus Hmoob tsis zoo los caag lauj, los yog tsis tau txug sij hawm na. Peb cov no, peb tua laj ntsaag tshaj na. Pab li yam tag os, mas khaum nyob yais, lug nkaus thooj tig. Nuav mas thiaj li yog tuaj yos na. Phom mas ya tag tag li lauj. Tuaj yos. Thiaj los lub maiv kuais muaj ntoo ntxeev tua peb mus saib saum ua cas. Hav oo yas. Tes muab ntxim rau nag tus. Tus puav liab tias mas tej thaum tau os. Tus lab mas tej thaum tsis tau, tus puav mas tej thaum tau. Ua ntim rau seb tau tus nyuag puav xwb. Yuav thim yuav nim nqaij no rov qab mus tsev ntshe tes poj niam tub se puas zoo siab los. Los los lig, los los lig yuav mus tsev, yuav mus tsev tas na. Tuaj ntev kawg li, tuaj ntev kawg li. Ua rau sawv daws yuag taag lawm, cov neeg yos zoov ces mej paub tias yog cov neeg yos zoov ces nws yuag yuag li na. Peb mas yog tsis xav tua cov me no xwb, yog tua cov me no mas tseem ntau tshaj no thiab, tiam sis mas yog cov loj tsis pom. Muaj txiv qhwv mas cau ntau li ntau, nas ncuav mas noj txiv ntau kawg ntau, tab sis peb tsis tua li, peb tua tus puav xwb na. Tua tus puav xwb, nag mas twb tsis tau tua li na. Nqa pam vov tes huv si, lub sij nuav no no tsis muaj pam, vov tsis tau ib mos li. Peb yuav nce, peb yuav mus ntawm txuj kev no dua lub vuag haav no rau pem u na, rau pem hnub tuaj tuaj ci ci no na, peb yuav mus no pem u na. Yuav mus no rau pem mus tsev. Mus hab tsis khuab tes khuab taw. Yog nram no nres, yog nram kws peb mus yos yos tuaj nram haav tuaj hauv dej los nram hauv no thiab, yog nram no na. Tam sim peb mus tsev, muaj ib tug noog quaj kho siab kawg li, koj quaj ntau ntau seb.